श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी। बरनौ रघुवर बिमल यश, जो दायक फलचारी। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहे, हरहु कलेश विकार। श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी। बरनौ रघुवर बिमल यश, जो दायक फलचारी। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहे, हरहु कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धाम, अंजनी पुत्र पवन सुत नाम। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धाम, अंजनी पुत्र पवन सुत नाम। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन वरण विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन वरण विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबेको आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबेको रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबेको आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबेको रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। This is a powerful stotram containing 40 verses about Sri Hanuman, composed by Sant Tulsidas in Awadhi language. Regular chanting purifies mind and body, relieving mental stress, and reduces negative effects from Shani and Mangala Graha. It starts with Shri Guru Charana Saroja Raja, Nijamanu Mukura Sudhari, Baranau Raghuvara Vimala Yasha, Jo Dayaka Phalachari, Buddhihina Tanu Janike, Sumiro Pavana Kumara, Bala Buddhi Vidya Dehu Mohe, Harahu Kalesha Vikar. Here Tulsidas says, with the mirror of my heart cleaned with the dust from my Guru's lotus feet, I sing about the greatness of Sri Rama, who can bless with the 4 fruits of life: Dharma, Artha, Kama and Moksha. Realizing that this body is devoid of intelligence, I pray to Pavanaputra, or the son of the wind, to grant me strength, wit and wisdom, and remove my sorrows and shortcomings.
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुलोक उजागर. Victory to Hanuman, who is the ocean of wisdom and virtue. Hail the monkey lord, who illuminates the three worlds. Ramaduta Atulita Baladhama, Anjani Putra Pavanasuta Nama. You are the divine messenger of Sri Rama, having immeasurable strength. You are the son of Anjani Devi, also known as the son of Pavanadeva or the god of the wind. Mahavir Vikrama Bajrangi, Kumati Nivara Sumati Ke Sangi. A great hero as strong as a thunderbolt, Hanuman can remove evil thoughts and bring in good ones. Kanchana Varana Viraja Subesa, Kanana Kundala Kunchita Kesa, हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे. These lines describe the appearance of Hanuman. He has a golden complexion, wears heavy earrings, and has curly hair. He holds a mace and adorns the flag of Arjuna in Mahabharata. Also, he wears a sacred thread made from munja grass on his shoulder. Shankara Suvana Kesari Nandana Teja Pratapa Mahajagavandana. Hanuman is believed to be a form of Shiva and is considered as son of Shiva. Earlier, we also saw Hanuman described as Pavanaputra or son of the wind god. He is the joy of Kesari, his biological father. His glory is revered throughout the world. Vidyavan Guni Ati Chatura, Ramakaja Karibeko Atura. Extremely virtuous and clever, Hanuman is always eager to do any work for Sri Rama. Prabhu Charitra Sunibeko Rasya, Rama Lakhana Sita Manabasya. Hanuman loves listening to the story of Sri Rama and his deeds, and his heart is filled with devotion for Ram, Lakshman and Sita.